Hola, hola, buenas tardes, buenas noches, buenos días. Mira, así está la nieve hoy. Se cayó de nieve. ¿Te vieron? Háblale. Mira mi arbolito cómo está bien abierto, pesado de nieve. Uh, uh. Mira los carros. Ahí está aquí. Y esto como que salió, ¿qué? O estaba caliente, pues no sé. No se almacenó la nieve. Acá mira cómo está. Así es como están los carros tapados de nieve. Y aquí la entrada. Mira. Así está la colonia donde yo vivo. Vamos a caminar un ratito. Esta es una gran tormenta, cayó. Una tormenta de nieve. Así está mi gente, mire. Qué bonita nieve. Hay demasiada nieve. La señora ahí limpiando su dragware. Aquí cayó como mínimo unas 5 pulgadas. Así es la nieve, mi gente, mire. Se mira muy bonito. La calle no se mira calle, está tapado de nieve. Solamente donde pasan los carros queda marcada la llanta. De ahí para allá está grueso de nieve. Miren mis plantas. Están tapados de nieve. Todo eso. Mi jardincito allá, miren cómo está.
Bien bonita la nieve. Así es como se mira Illinois. Tenemos nieve de queta a las 6 de la tarde. Mira el carrito como está tapado de nieve. Vamos a ver atrás en la yarda, mira cómo está de nieve. Qué bonita nieve. Mira. Uy, no se puede abrir la puerta. Mira cómo está de alto la nieve. Aquí es el patio. Mira cómo está aquí la yarda. Cubierto de nieve. Mira. Qué bonito. Qué bonito. Mira mis plantas de flores como ya están pesadas de nieve. Mira cómo se mira acá. Esta es la yarda, pero está bien cubierta de nieve. Aquí el arbolito como está. Este se vistió de flor, pero blanca de nieve, mira. Pues ya. Sí, mi gente, pues aquí les dejo este pequeño video. Que miren la nieve de así que cuídense mucho. Yo me voy para adentro porque ya me está dando mucho frío. Okay. Que Dios los bendiga en cualquier lugar que se encuentren. Y ahí estamos compartiendo un poquito de la naturaleza, de la gran belleza de la nieve. Mira mi arbolito aquí como está, hasta doblado está de pesado de la nieve, mira. Así es. Ok. Mira cómo se miran los árboles blanco de nieve. El pino, mire, se ve bien rucio. Así es, mi gente. Uy, mucho frío. Mucho frío, mi gente. Está haciendo frío. Ahorita está bueno un cafecito bien calientito, mira, con unos panes. Así es. Si miran cómo tiembla la cámara, es porque mi mano está temblando ya de frío. Así es que los dejo, mi gente, cuídense mucho.
espero que disfruten del video que les estoy dejando aquí para ustedes. Y que Dios los bendiga, ¿ok? Y denle like, si les gusta, denle like. Y sigan mi canal de Torralba y Leonila Familia. Ahí quiero que lo compartan, que se suscriban si no están suscritos. Así que para que sigan viendo más contenido que vamos a seguir subiendo, ¿ok? Que Dios los bendiga. Adiós.